Kızım, kızım benim. Sen çok mu tatlısın? Annesinin balı mısın? Çok güzel bir bebeksin sen. Çok akıllı bir bebeksin. Çok tatlı bir bebeksin sen kızım. Çok da temizsin maşallah. Yine mi temizlik var? Temizle temizle bitiremedin kuzum. Temizle temizle bitiremedin aşkilotum. Ah benim tatlı kızım. Akıllı kızım. Temiz kızım. Yılbaşı sofralarının vazgeçilmezi hindilere 2017'de rahat bir Ay nefes maşallah aldıracak teklif sana. Ankaralılardan geldi. Allah ne güzel yaratmış bu bebeği. Çok güzel donatmış bu bebeği. Bahtın güzel olsun bir tanem. Senin kıymetini bilsinler. Seni hep mutlu etsinler. Sana hep çok iyi baksınlar. Benim kızım her şeyin en güzelini hak ediyor. Benim kızım her şeyin en güzelini hak ediyor. Çünkü o çok uslu. Çok güzel laf dinliyor. Hiç yaramazlık yapmıyor. Annesi konuşunca o da hep dinler benim kızım. Söz dinleyen bir çocuk olacak benim kızım. Temizlik yapıyoruz yine babası. Bitmedi temizliğimiz. Biz çok temiz bir kız olacağız babası. Daha 20 günlük ama pırıl pırıl maşallah benim kızım. Bir de böyle durur annesini dinler. Annem bana ne anlatıyor acaba der. Ama anne çok güzel şeyler anlatıyor kızına. Çok mutlu olmasını istiyor annesi onun. Çok mutlu olsun. Benim kızımı çok sevsinler. Çok sevgi versinler benim kızıma. Çünkü o her şeyin en güzelini hak ediyor. Benim kızım her şeyin en güzelini hak ediyor babası. Değil mi babası? Evet. Benim kızım çok güzel.